Раҫҫей хирӗҫ санкцисем йышӑнни тата чикӗ леш енчи компанисем ҫӗршывран тухса кайни экономикӑна пысӑк витӗм кӳнӗ. Вӑл шутра сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне те. Уйрӑммӑн илсен эмелсем, медицина хатӗрӗсем кӳрсе килесси йывӑрланнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва импорта хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнисемпе ылмаштарни татса пама пулӑшӗ. Ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла кардиологи диспансерне Раҫҫейри хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсен пахалӑхне тухтӑрсем тӗрӗслесе пӑхнӑ та ӗнтӗ. Тухтӑрсен бригади кардиохирурги операцине тума хатӗрленет. Вӑл чӗре артерийӗсенчи юн тымарӗсен ӗҫне йӗркене кӗртни кирлӗ. Паллах, операци ӑнӑҫлӑ иртни тухтӑрсен ӑсталӑхӗнчен кӑна мар, ҫӗнӗ, хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен хатӗрсенчен те нумай килет. Пирӗн больницӑна кардиспансера килчӗ ҫӗнӗ оборудовани, инструментсем, операци сӗтелӗсем, лечени луписем, операци тӑвакансем, хирургсем валли. Пире ҫакӑн пек условисенче питӗ ӗҫлеме килӗшет. Сӑмах май, ятарлӑ оптика хатӗрӗсем операци ирттерекен вырӑна икӗ-виҫӗ хут пысӑклатса кӑтартма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ тухтӑрсене самай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫавӑн пекех сиплев ҫуртне пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ, ӳпкене сывлаттарма пулӑшакан аппаратсемпе пуянлатнӑ. Вӗсем аорта ҫинче пысӑк технологиллӗ операцисем ирттерме питӗ кирлӗ. Хӑйӗн пахалӑхӗпе аппарат чикӗ леш енче туса кӑларнисенчен самай лайӑхрах, теҫҫӗ специалистсем. Сӑмахран, вӑл электричествӑсӑр ултӑ сехете яхӑн ӗҫлеме пултарать. Ҫавӑн пекех халӗ тухтӑрсен Раҫҫейри церебраллӑ оксиметр пур. Ӑна нумай пулмасть больницӑна кӳрсе килнӗ. Ятарлӑ хатӗр йывӑр операцисем ирттернӗ вӑхӑтра ҫав тери кирлӗ. Ҫӗнӗ техника йышӗнче микрохирурги инструменчӗсем те, пинцетсем, хачӑсем тата ытти те. Республикӑри кардиологи диспансерӗн тӗп тухтӑрӗ Вадим Бабокин пӗлтернӗ тӑрӑх, больницӑна майӗпен хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудованипе тивӗҫтерсе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртеҫҫӗ, хирургсем ҫӗнӗ операцисем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех чӗре тата юн тымарӗсен чирсемпе вилекенсен шутне чакарма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дарья Пыскарюк, Вадим Владимиров.